Tiwal, taddart-iw. Wissen amek i tettiliḍ, kemm yecban tislit yifen yakk tiyiḍ. Nniɣ-as i wul, cerreg ssnasel-ik icudden afus. Ddem lkaɣeḍ, aru kra ɣas ixuṣ. Ini-d awal k-izedɣen allaɣ, imi s-isel umedyaz ad d-yini yelha ɣas drus. Ẓriɣ ma twaliḍ ixxamen imaynuten d kra n yeqdimen, tiliwa d wayen nniḍen, am ǧeǧǧig lxaṭer ad yefsus. Ad k-d-yuɣal ṛṛuḥ, am win yeskew fad imi yuzzel. Temmuger-it-id di taggara targa n waman, iwala ddunit akken nniḍen, s yal ṣṣifa. Tiwal mačči d ṣṣifa, d acḥal n ṣṣifa. Tikwal d iǧeǧǧigen n tefsut, tikwal d ideflawen n tegrest, tikwal d timẓin d yirden, tikwal d tizemrin yeǧǧuǧǧigen. Yal ṣṣifa s lfuḍa-ines. Gar izurar d lexlaxel tesɛa, tettextir anwa tels, wagi i wass-a, wa i wass nniḍen mi ara d-yas. Ṣubb ɣer tiɣilt n wadda. Nadi aẓru deg yettɣima, zi Crif ulac-it din, ma d amkan yella. Qqaren ma ddren imukan, ddren wid i ten-yeǧǧan. Sel ɣur-s i wawal. Ger afus i tḥerci d lefhama, wissen ma d-tafeḍ win ara k-d-yesseknen udem-is ulamma di lkaɣeḍ. Wissen ma yeqqim-d wudem ur nekcim ara s axxam deg wakud-nni n tegrest ad k-yemel anda-t wanza. Anda ara t-tafeḍ? Taqbaylit, ugur-is d imru. Limer yura, tili ass-a, win ɣef i ttmeslayeɣ d amyaru. Acḥal d awal i d-yeǧǧa, cuban lehdur n wiyaḍ. Di tmura-nsen, asmi d asen-slan, rran-ten d imeqqranen n tira, ma d nekni nettu-ten. Ddan d idɣaɣen yeǧǧan leḥyuḍ n yexxamen iqdimen. Acu ɣas aṭas, ɣas aṭas i ihudden, drus i d-yeqqimen, mmalen-aɣ-d ansi d-nekka. Ay ul-iw yugi, ay ul-iw yugi ad yamen belli tekfam, ad yamen belli tekfam. La ken-ittnadi, la ken-ittnadi, yettaf-iken di lemnam, yettaf-iken di lemnam. Kker fell-ak. Nadi ɣef urgaz yebnan lǧameɛ s waluḍ d uẓru. Mi t-walant wallen, ad s-tiniḍ amek almi yeṭṭef asmi ur yeṭṭif wuzzal, amek almi ur yerki wejgu. Win ur nesɛi axxam, yebna i taddart axxam. Win yessnen tudert, ẓran ma tedduri taddart, d nutni i yeddurin. Wid yessnen tudert, ẓran qbel ad mmten, ilaq ad d-ǧǧen i tudert. Qqim steɛfu. Mi k-yekkes ɛeggu, ali asawen, ad d-tafeḍ lǧameɛ nniḍen. Rfed allen-ik akkin, ad k-d-iban lakul deg i teɣriḍ. Lakul diɣen yebna. Lakul. Yella wayen yesseḍsayen di lakul. Yella ccix-nni n ttṛebya lislamya ur yumin ara. Ccix-nni n wac akken iḥemmel agiṭar yal ass d ccna. Cfiɣ daɣen ɣef ccix-nni n taɛrabt i d-yeqqaren imi teffɣem ar berra, meslayet deg ugarawen s taɛrabt akken ad tt-tḥefḍem. Ttemyarut tibratin gar-awen akken ad tt-tissinem, taɛrabt telha. Ɛeddan iseggasen, ɣas nelmed taɛrabt, ur ɣ-tehwi wara. Wissen ma ikellex-aɣ ccix-nni, ur ẓriɣ ara, acu kan tura neẓra. Ula d nekni nesɛa. Immut wergaz n wuzzal, deg i tayet i tbubb d timguḥal. Acḥal d tikkelt i t-sseqsaɣ, acḥal d tikkelt i nemlal, acḥal tikkelt i s-nniɣ ini-d awal ɣef tegrawla. Maca netta yesɛa kan yiwen wawal, xelli lbir beɣṭah. Tagrawla ulac axxam tezgel deg taddart n Tiwal. Mmuten yirgazen, uǧǧlent tlawin, ggujlen ilemẓiyen, rɣant tzemrin, amzun ttwaliɣ deg umkan yecfan i ccwami n terṣaṣin. Ttwaliɣ deg yigenni ṛṛuplan itezzin, ttwaliɣ amek i tekksen i lǧetta aglim akken ad d-inin ayen ẓran d wayen ur ẓrin. Ttwaliɣ llaẓ, tugdi d leḥzen amek i ceṭṭḥen s tfunaṛin tiberkanin di tmeɣra n lmut. Ṭṭlam yessawaḍ-d timedlin. Di Dasit neɣ deg Tizi, deg taddart neɣ di Saḥit Ɛli, Amezruy ad d-yini, wa s wulac, wa s tgesrart, wa s ujenwi. Bɣiɣ limer ad d-yenṭeq igenni, kra ad t-id-yini ɣef uzegzaw yelsan cciɛat, yettu izri. Ass-a mi tefra, yuɣal uqelmun s aḍar, nekkni tt-id-yessawḍen, ttarran-aɣ ɣer leḥbus, imi nessufeɣ Fransa, imi sen-d-newwi tilelli. Rɣan, rɣan yexxamen-im. Wwin ɣer tudrin nniḍen arraw-im, sserɣen-am tizemrin, gezmen-am imezran s tzuxxeḍ di tmeɣriwin, kksen-am tixutam d izurar-im, lexlaxel d timengucin-im n lfeṭṭa. Nnan-am, wigi d taḍamun, ad nebnu yes-sen azekka. Udem-im deg-i tsekkef tafat, deg-i tettagem ccbaḥa, iceqqeq, yuɣal yeččur d tiregwa. Maca ɣas teqqimeḍ iman-im i ugris, tezdiḍ lqedd-im, tugiḍ ad teknuḍ, teckunṭḍeḍ deg udrar imi tḥemmleḍ. Aquddim ɣer wayeḍ almi yekfa usawen, tufiḍ-d luḍa. Ɣas akken, ɣas akken tecɛel deg-m tmes, tesluleḍ-d ijeǧǧigen. Ɣas agris iteqqes, tugiḍ ad medlent wallen. Ɣas mmuten deg-m yirgazen, tessekreḍ-d irgazen. Teqqareḍ-asen i widen irun fell-am, ṣebret ad d-tas tafat. Nutni ad am-qqaren, d kemm i nesɛa d tafat. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. D kemm i d tafat yettreqriqen di tirac n ddheb. D kemm yemlal umedyaz s tmuɣli n wallen-im yeɛteb. D kemm izedɣen tirga, aɣrib fell-am yesleb. Telliḍ deg wul i tmaziɣt, ssawalen-am taddart n wazul. Telliḍ deg wul i tmeṭṭit, ttawin deg-m lemtul. Tenniḍ-asen i wiyaḍ ansi ara ɛeddin, asmi ulac ansi ara ɛeddin, ulac iberdan. D acu yeffer wass-a deg tekwatin umezruy? D kra n wawal yuli uɣebbar. Mi t-ḥuzan iḍuḍan ad yefsi, yerka. Tikwal ad s-tiniḍ ma d tidet d awal, ma icuba taɣawsa neɣ d akal kan. Neɣ am yiqcer n wuzzal iṣeddḍen s iseggasen n lehwa yewten fell-as. D ṣṣdid kan i d-yeqqimen, d kra imeslayen i igezmen da d da. Yal yiwen anda t-ufiɣ yeffer. Ferqen-ten iseggasen, amzun kukran ad mlilen akken ur d-ssawaḍen ara tidet n zzman-nni ideg yeddren. Gar kra i ufiɣ, llan wid iɛefsen iḍarren yedderɣlen. Llan diɣen wid i teḥrez, ɣas drus tekwat n tmussni. Ɛerḍeɣ ad ten-kerseɣ, ad ten-cuddeɣ wa ɣer wa, akken ad ten-id-ssufɣeɣ d kra deg wayen i d ad-tenniḍ. Amezruy-nneɣ d tifawtin kan. Aṭas, aṭas n tfawtin, acu ulac aceṭṭiḍ ɣef ara xiḍent. Sel-asen, ini-d ma yella akka i d ad-ten-turiḍ, ma yella akka i d ad-ten-tenniḍ. A win yeɣɣaren aǧernan, ma tettnuz tidet s duṛu. A win ur nelsi aserwal, leɛlam ma t-ihuzz waḍu. Ma tessneḍ amdan ur nefhim, ma ad yesɛu yiḍ akukru, win mi tewḥel tasa di txennaqt, tiyita n yigig ma t-tesru. A win yebnan aẓekka s ddheb d lfeṭṭa, ma d-yuɣal ṛṛuḥ i uẓru. Yenna-yas winna, ay ad d-iniɣ. Mi ibedd deg tiɣilt, d Lalman a xali. Acu kan win akken izedɣen Lalman, d kemm i t-izedɣen. Llan warraw-im deg yal amkan, deg Kanada, di Marikan, di Fransa yakk di Ṭṭelyan. Ur ǧǧin amkan, kecmen deg yal acqiq am waman. Imi d-yewweḍ unebdu, ttuɣalen-d ar ɣur-m, d kemm i yesɛan. Ma d tura, meskud ur d-uɣalen, nessaweḍ-asen sslam, azul d ameqqran. Tbeddel ddunit fell-i, yergaz-im baba-m s wudem iṣeḥḥan, gar medden ara d-nban, mmi-m gar-aneɣ ad yili. Taftilt igenwan tuɣ-d yal amkan, mi teslef i llufan taḍsa deg wudem-is tuli. A mmi-m abaḥan, ahya ddheb arɣman, ya nraǧu.